مرحبا بك مثل اسماء الزفلاون مرحبا يسون عرض صارات المغرب هذه سنات مرحبا يسون تديان تبوساكي بثوم ممكن يا السفت نتاوي دكا تديانين تمثالين هضرت فلاس دي الدور تقعد نسا ادنو على غرصه تدناوين في قولنا غدا هضرنا في مسلسل في كلام مغولين سن في تديانا كي قدرنا كادي الدور تقعدان وصل الفرحه مقران ديك غور الاستديو هذه اللي مثلا حميد شعلة دمغنا الساتي تزف لك سي حميد الزلف الاول مرحبا يسك يعطيك الصحه مثلا التوفيق ابن القسن ازف لك مرحبا سيك وكي دمغنا الساتي ذا مسنا وذا دمسا تنوكلنا سيك ازف لك الزلف لك يا سليم زولي ودي سمح سيسن ودي توالين تزرارات المغربيه تسنات تقبيليت يعطيك الصحه سي توفيق تاع ميرتيك دعنا ديرو كنا ان شاء الله سي تليفون مثلا ما حرز بوج دمغنا الساتي سيف قايد داس المال داس داويت الجانز عالمي لو كنا ترى زوف لك سي محرز بوج ما زلت تفنار ان شاء الله مش كاتي طفن انا دار غورس يمكن نهايه مثلا يا السف نهضر تقفت مسالين يعدان ذي الدور قاعدان وهضرات دار كل حاله توطس تدي نقدر نسمع جيتا من زوت عين يعني ان روسرتي ايمي مقريه من زويف ذات سي سليد داكين سي الفكره سي سولي العسكر باش الناس نلقى هذه الناس دي غارون المرحله الانتقاليه ناين بيريود دو ترانزيسيون يسولي العسكر باش هذا بعضنا في السيرتيت وكي يتجاني من الدوك دوطاس مثلا كي غيمدبرون كيف تمرت ناغا فقارونسن اللي مدبرن لفافاس يمدبرن لفلان يمدبرن طلع الحريات وكذا كيمنا دوك السن باش هذا يهضر وكيسنا في المشروع كاين في البروجي كي جان قايد صلاح مدبر العسكري مي فمقريه هضرت سميس في كادي سميس ميكساو لي العسكري با وكي قايد صلاح كي راياس ندير لي ان ياس قيم تفهم كانيك كتشيني تخشط داخل السيرتيت روح قرب ركدود وهضرها في العسكر خاطر العسكري يفان الدوري نسم كي دنا قايد صلاح هناك العسكر نكونوا شمالين ما نادي السيرتيت نكوني ايفان شغلنا داخل من داوت وذاني ناك نسعي وكان شافنا مسبوط في اللقاء لا ريبونس كي ادنو على غورس باش نسي نفهم شو المعنى ولا كي المسقايت صالح نعطي مثال يعني انا روسيرتي سمعت انا هضرات دفت مسالت سعيد بوتفليقه عطاسي دي قان ودي فانيرو سنغوس نسليرا هضرا لا بيوج مزما دينا يضران دغان لامان فوق قانوس نهامل عطاسي دينا نوكي قارفنا سعيد بوتفليقه هضرا وكذا المعنى هضرا وكذا ستين كلوم كي تقان كرام قال كلون يظن وكي ادنو على غورس دي غنا هضرا ديت مثلا دي سمانه كاين نظام دي فرنسا شد نظام فرنسا اين ضرنا كيت مرتناغمي عطاسي دي قان فرنسا ستان اكزومبل يوكي كمنا كيت مرتناغمي ماكرون يساعدي وسنجي كراس الوقت صعبان مي خلق ناس دون افير في الكارد دو كورنس وكيك تكلفن لامان ليليزي وكيك جان ماكرون يفوض داكاس القوى ذات يغمسين الناس نخويا كاين سو ريسبونسابل اين ضرون دي ليليزي نايضون يتمرتنا دي تمرتي سبريتو دي فرنسا باين ناس كي ريسبونسابل ما حسب تينكيني اولا كي نبوت دار تموت ناغمي 62 ميت شحال تمثالين شحال لي سكوندال شحال الامور هكذا تموتنا ولا شنو يدير كانك كاين دار ريسبونسابل كاين مسؤول حاسبتي غالت مسالتاكي ونعطي مسالتن قالوا مثلا اللي حاله المزيان اللي تموتنا غيميا شحال تيك تصفان دار فراس فين الغيظ نسن حتى داكي فروند سواتاسيس ديال الجلفه باش سنين يبدو الوالين جاني ديكاج فانداني مام دي ورقلا باش نوني سنين يكونوا زعما ما غمس لي استمغروينا كاع تسوى ما كاين التيكات نكون نبغى الخدمان نبغى تريسيتين نبغى امان دي تمناطنا بغا هاد نغارت مسالتي باش نسي نفهم النيفو مزما دينا غير مزيانه كاع خاطر طاس دينا شعباكي وشلي على السيرتي شعباكي يسال النيفو مزما دينا باش غادي يفهم لي حالات مرتنا تلقيت مثلا تمثالين بوساكي وهاد فدوك مثلا حميد شعلال تيقلت لنا نزوف لك يعطيك الصحه هاد فدوس هو اللي كاين قايد صالح طاس في كناسه زعما مقراني مي لان تشارجون سمي دينا مقريه اولا كاين سميك ساولي العسكر باش هاد الشميمانيس انا بلوتو باش تسبعه دي مانيس في السيرتيت نعرف كنا تصبح بليسيتي راه مام الزرات النهار باش دي فار الزرات كي بالك تص لي كونديسيون بصح جانس دي هذا الزرات كي وجانس ادي ملالوك دي كيف مقارنه مازال دينا على فنان لفافاس طلع الحريات مام بن يونس دونك تص بدات تشارجونا ريبونس قايد صلاح على الارمي هضره صح كاريكاراسن مي هان قايد صلاح يسد فرات سينا كيني لار مش الشمالي مانيس وني فانا دي خمسه تسرتي هذه قرب ردود ممكن يجتنا طونكل
Pour répondre à cette question, quand même, il faut dire que l'armée est au pouvoir. Donc, elle a toujours été au pouvoir. Donc, moi, je pense qu'ils ont lancé un galon d'essai. Ils ont dû dire à Makri d'aller voir s'il y a moyen de trouver une solution où l'armée va toujours rester. Parce qu'en fait, c'est ça le but du jeu, c'est comment ils vont rester. Mais comme il y a eu des refus du FFS, d'un certain nombre de partis politiques, ils ont refusé cette idée. Il fallait la démentir. Donc dire non, nous on n'a rien à voir, on n'a rien demandé. Le FFS a dit non. D'après mes lectures sur le truc, le FFS a dit non. Un autre parti a dit non. Le FLN a dit non. Voilà, donc en fait, si ces deux partis disent non, c'est le RND Netanya, donc il va dire oui parce qu'il est dans le truc. Donc en fait, à partir du moment où cette idée n'a pas pris, il me semble, après, il reste à savoir, parce que c'est juste une analyse, comme cette idée n'a pas pris, Gaïd Salah a dit non, nous on a chargé personne pour parler à notre nom. Si l'idée avait pris, c'est-à-dire si les partis d'opposition étaient d'accord pour aller vers cette voie, peut-être qu'il y aurait eu des négociations. De vraies négociations, parce que là c'est juste un galon d'essai, c'est pas une vraie information. Il a essayé de voir un petit peu s'il y a moyen d'aller vers une négociation pour s'en sortir en fait, parce qu'on va vers une situation très très difficile. Donc la situation c'est la réponse à Gaël Salah c'est un galon d'essai, c'est un مقريش كانتر زدات ولا شو ديني كفرن ولا réponse négative ولا الفير c'est une ولو نزراكم كاتا مشكل الامك الحوسي اوباك ولا شنو كزاني اكزاكتومون كي الحو دونك سي دي زاناليز سي دي امك سي دي سبيكولاسيون مزما دينا دونك شنو امك تولى لا ريبونس كاين قال صالح دي تزورا الى قد ادنيني ودنعاود نيرسي دي يا كان اف مقري ذيون كي ايتي سوفراسي دو ثمثلت وحباس سوريف ان تكذوث ذي ثمورتنا يحوس وحبسن دي 92 يساول اي l'armée algérienne d'intervenir نيراك سوا سيتي لا dernière fois يميد عرض باللي سي ان كالكول بوليتيك كلانيك نو سي نايفتي بوليتيك سي تعقنت نتسرثيث ارثقرا نزمر دنيا ذي سناث ترساقيا امن ديل زدفكان اي مقرين هذه شضاح وديو الصوضرة اديوين يقففن اكن هذ هذه يسعوا البوا وكن هذه يمبوزي قايد صلاح هذيك شم ذي لي دياغي دي بوين دو ترانزيسيون جسم توفيق انا تمسكت كامل ندير قد هضرك شي انه ستيف كان ما انا قايد صالح هنا كاينو وشلا غارا وشكشم تريمان وديت وكشمان كل سيرتيت نسايون كان البوسنا مزمادنا بوتفليقه دونك هضره الى نوتر كلون هضره الى فاش تهضر مش كدنا في كناسه من دي سورمون دايني غادا وضع باللي غاساكي ايفان استلقيت باللي اتمشاون من بعد 2019 وشرطه غير حميد الرئيس باللي هاث مقرين يدان ديال الكلون قايد صلاح او كونترير مقرين il travaille pour les opposants de Gaïd Salah et de ceux de Bouteflika. Parce que ça, Ivan Blin, Gaïd Salah, il arrive et le clan Abdelaziz Bouteflika et Kouzegmas. نياك نكوني ونتصغر أول حاشا ما إلا يصندقاد وسلواي أصندق السلواي وادي صندق نوايض هذا أدينيا باسكو ذنوثني تيدي بوين ذنوثني تيدي سرسان لا عمر كيرن دي الحكم أكنز كان أسن السيول هذا تفن إن بيريود دو ترانزيسيون فينا ذاك الله أفكذوذ الوقت يبضد يفكر الحق ساقير مقرين اي لعب من يشتخن يوذرغال الساقي الدغالات اللي داقي فاخطر وقاعد يسوانا بالك ناند الهام كل هذا نغاورس الهام وكذا قال لي ريسبونسابل السيكوريتير دي وهران دي سعيده دي تلمسانه تصمدين دار سانتون ونادو كذا قرفنا سعد بوتفليقه تورا تقرا شنو ورطه مونيكم كوا قايد صلاح يقرب فير سعد بوتفليقه اللي ديفون
Donc, c'est quoi les responsables les gens qui a des personnalités qui peuvent les représenter يجلس يدفير في كان من ديري بو مقري افغان هذيك الكرون بوت فليقه ما الا ماشي قايد صالح ما الا ماشي الكرون هو توري لق نولي باللي ويجي غتهجيني من سن 2019 تهجي كذا تنقط ثمزوروث هذا الشم دي l'analyse de la situation. Nikini راك نتواليغ باللي les purges glan la dernière fois les différents moujages qui ont eu après عندي وفان الهيوف ذي ثمال نوهران c'était un filtrage au sein du même clan. On essaye de éliminer toutes les casseroles et X-Men نسازكا أدفانت أغرزت نغست ذي البوان par rapport aux autres clans des élections présidentielles de 2019. Et Ivran تداوين يكني في يسار أزكا bien sûr أكن ميز داغن معرفن ميوسن كبيرسن يماري اليوم قربن دكاكي لي زيشونس الكتورال تسيسيين خاطر تورا نوثني غير ثقالات مسفهمن فقرنا غي يتفرن نزران نكونوا نزران باللي السازكا اون فوا مسفهمن اموادي دون ذا الرئيس الجند ترانكيل لكن الكلون ناض وايض يربحان السازكا مي تختار نيون ديكسن في لي زانتير انسان أثجن ترانكيل. طرب يا سي توفيق كان كذي ساعة ثورة هاني جمعتنا ما حسب بوش تنو كذا سيف جايت وكذا سلماس الداوي ذا مغناز دي الساتيث ذا مغناز عن إذا فهم بومدانا سي ما حسب بوش الزوف لك. الزول فلك سليم الزول دم قران يديريني تبع المغاربيين الزول عند دم قران يلقونيك الحرمه. يعطيك الصحة سي محرز نسلا أمكن نغا l'introduction نسقد نغالا تاستم سنة تمثل تم زوت لا ريبونس قايد صالح بيسكن صديق خمن لايون مزمات دينا ندور تاقي قاعدان عطاسي تيتشارجون يضلي سندل سمحتي زميت الناس وقد خمني فانا خمسة سيستي تاضو حنا روك دودا خمني كفرن أذبعنا فلانا نكوني ونكشماري ما نادي سيرتيت نكوني ساعيون كان يكساون الماس بود في اللقاء شو لا ريبونس تاقي يمكن تقول شنو لا ريبونس تاقي سي محرز Bah, tout à fait normal. Gaël Salah n'est pas sa première réponse. Il se fait justement de suivre les différentes réponses qu'il a publiées. سبيدار مساق في لوك ذيك مثلا ما حسبوش معليش السين زامي سليك تركا سدي بسرين خطر صوتي كي تروحي تصغر زغاره كمل كان اولك ما لاس لايك كاسينو سينا كي تفهمتي كلتنيات Salim, la réponse de Gaël Salah n'est pas sa première déclaration. Il a fait depuis quelques années la même déclaration. Il se fait justement de lire la revue Le Jeish pour comprendre effectivement qu'à chaque fois Gaël Salah أجمعنا ما حرز بوش محي كان أجمع صح لا ولا بالعكس وزاريس بصح هفري ذاكي وقاعد يتبع الناس سياسية مرتنا نانت يعني ليكو كان مقري خطر مكيد نهار زوان تجاويات كان دير بروبوزيشن تيجي بصح وسكان رزال وسكان ليكو أم تيكل تاجي عطاسي قولان بالك وقستين برا بالك مقري ماشي وحسي قلا زغا شو تسمعني كي تمثال تاجي. Je ne pense pas que Makari il a un soutien énorme avec un clan du pouvoir. Le pouvoir algérien il est constitué de 3 clans. En tout cas, il y a eu une réalité historique. L'état-major n'a jamais posé un problème à la présidence. C'est la seule structure qui a posé un problème à la présidence, c'est le DRS. Donc aujourd'hui, la présidence, elle tient tête et ceux qui ont des influences à l'intérieur du corps DRS, même s'il y avait des réformes qui ont été faites il y a quelques années par rapport à ce corps. Mais l'état-major, il y a une solidarité mutuelle entre la présidence et l'état-major. Et à chaque fois, Gaël Salah, il répète les mêmes propos en disant l'armée nationale populaire, ça a un seul rôle, c'est le rôle constitutionnel. Par contre, je ne pense pas Makari, il a un soutien de la part d'un clan, parce que les 3 clans, il y a 3 clans, il y a le clan présidentiel, il y a un clan peut-être les anciens DRS, il y a le clan des hommes d'affaires.
Voilà, à mon avis, les clans qui, parce que je l'ai dit tout le temps, comme quoi le système algérien n'est pas homogène. Et est-ce que Mqari il a des soutiens de la part d'un clan? À mon avis, je ne pense pas. Mqari, il a fait une promesse lors du dernier congrès en disant qu'on va se repositionner autant que force nationale, en soutien avec la force des frères musulmans extérieurs. C'est ce qu'il est en train de faire. يعني شيء مثلا ما حسبوش طولات يعني تم ساتي روح الزارات اكتوسن يتموتنا كم كوا لانكرا مزمادنا دي فورست فيريسنا باش لا فلان ولد باش دي ملالو كيدس باش هذا تمثال تاكي باش بنيونس هذه يروح نصار غوص البيونس يعني تاكي سي با دي زانديس دي تمثال تاكي. C'est des repositionnements, c'est tout à fait normal. Après l'échec je dis l'échec entre parenthèses, du consensus national, le projet politique a été proposé par le FFS. Je pense qu'il y a une opposition qui est en train de travailler, qui essaye de faire un travail via l'initiative Mouatana. C'est tout à fait normal. Tous les partis politiques, y compris ceux du pouvoir, ils sont en train c'est-à-dire soit de participer, c'est-à-dire comme première étape dans certaines initiatives, y compris l'initiative de Mqari, et par la suite la détruire. J'ai dit il faut voir maintenant la position du FLN. Le FLN a dit non à Mqari. Pourquoi? Parce que c'est tout à fait normal qu'il y a une méthode de faire détruire une proposition, c'est de participer, c'est-à-dire les premiers temps, et par la suite faire une déclaration politique. C'est ce qu'il a fait le FFS, c'est ce qu'il a fait le FLN. Bon, il y a des rencontres, mais à mon avis, Mqari, il est en train de faire un repositionnement politique par rapport à des promesses lors du dernier congrès. Et je ne pense pas qu'il est soutenu par un clan du pouvoir, parce que les islamistes, ils sont très très connus. Depuis Nahnaf Lessia Forbe, ils sont très très connus. Ils essayent à chaque fois, à défaut de mobiliser la société, et ils essayent justement de faire appel à l'armée. C'est ce qu'a fait Nahnaf Lessia Forbe auparavant, c'est ce qu'elle a fait Mqari, c'est ce qu'il a fait. Peut-être Abou Jarrah Sultani, il avait plus d'honnêteté en disant qu'on intègre le pouvoir directement. Donc c'est un repositionnement politique. Et parce qu'il reste une année aux élections présidentielles. Très bien. Mais les clans qui ont le pouvoir, ils ont d'autres éléments politiques à utiliser à part Mqari. Très bien. Comme كانوا كده ناقم مثلا محرز سي حميد يعني ce qu'on peut dire ce que le projet Guil Mqari il est lourd d'imout. C'est clair que c'est un projet qui est mort, parce qu'on fait mort-né, parce qu'il n'y a aucun parti qui a suivi cette proposition. Donc si effectivement, ce que dit notre ami, c'est une façon juste de se repositionner, c'est possible. Le problème, c'est qu'on n'a pas beaucoup d'informations, donc on est obligé de s'éputer, on est obligé de faire des analyses. Comment? Aucune, parce qu'à partir du moment où il y a déjà les deux grands partis, FFS et le FLN, on dit non. La Ascart Ford, non. Donc, en fait, il est en train de tourner dans le vide. Voilà, il n'y a aucune... يتمثل تاقي هضرت فلاسك مثلا توفيقي بالقسن بالقاس انا في تمثل تاقي لي كلون سورتو مي لي موجاجي كاع طاش يسون سنو بيرج مازال دينير كي تقارن كرا سورتو ابري لافير كاين لي الكوكايين هذا وهرن طاس يمدبرن غير لما نكسن وكذا كي مقارف الناس قارفنا طاس سعد بوتفليقه شي توالاد يعني ينقال دي كلون ساكريفين كرا باش تجني مقرانا نعم كتو شي تمثل تاقي. C'est très difficile d'analyser ça, parce qu'en fait, beaucoup disent qu'ils sont du clan de Bouteflika. D'accord. Bon, en fait, on n'a aucune information réelle. Bon, s'ils sont proches du Saad Bouteflika, c'est pas normal qu'ils puissent enlever autant de militaires de son camp. C'est eux qui sont à l'origine de ça. Ils vont enlever un certain nombre de personnes, mais pas des personnes aussi influentes. Je pense, moi, plutôt, c'est l'autre camp qui est à l'œuvre, plutôt, pour essayer de diminuer le clan de Bouteflika. C'est le deuxième camp, enfin, le DRS, enfin, les gens qui sont au niveau du DRS, qui sont en train de faire du limogeage. Donc, d'enlever un certain nombre de pions qui appartiennent à Bouteflika. Bien sûr, on te dit toujours que c'est Bouteflika qui a décidé. Hein. Dans les décrets, c'est Bouteflika qui a signé.
Donc, automatiquement, les gens vont se dire, tiens, c'est Bouteflika qui a. Mais au fait, Bouteflika, il ne prend en ce moment aucune décision. اي شيء مثلا توفيق دوغالا هذا الشيء في مسألة تاعي ما يمانش كيف غافهمها خاطر قاعد تسولني على كل حال يا دي سبيكولاسيون تاس كوم كا سي با دي ليمونجاج انوسون ولكل حال نكون ساعه نقطه نوميه يعني لي ليمونجاج بلا ما تفكن سبات شحال تكس كيما دبرون كساس كان بلا ما تفهم بلا ما فكنا زالو كدو داشين خمم تي فور باش تفهم لي ليمونجاج بصح داو ذا غولاكي سعد بوتفليقه وتنولاره ساد في القصافي لونتوسنس رانا اموات ولا را اي تمثل تقول لي الموجاج يدي شدنا لا كوكايين هضره سي ان ساكريفيس دي كالك بيون بور sauvegarder les pions مقرانا سي لا بور كي تقارن ثاني الامريكان ثورا خاطر على كيستيون دو دروغ شم دي مانيس امريكان تمثل تاكي خاطر دورة نطاس دونك اسكيا شي القرايه كاين كاسك سي تفت في دار نيس سي تو تافي سامبل كسني الامدان خاطر اولا يكشم ديال الفساد اذا مورت الحكم يلقى الحال الفساد وين يخلطون يخلص وي سورا إزنوزوين يودود تمور تتلحون في دارنيس وين يغلطن هذا خلص مي عنده إلى الخلاص طرتورة هذا نهضر في اللاس دي ثقرا دي 62 رسا ماشي ذا سكوندال مزوارو ماشي ذا استخار مزوارو ماشي ذا مشو امزوارو ذي السفير دو الحكم يكسهجين إيمانيس à chaque fois il y a des échéances électorales qui s'approchent mais soit عن الشمال داخل ان essayer هاد نولي يعني ضران ذا الصح même si ونتصور ادناوي ثيذت soit نقيم ذي فرا la conclusion principale qu'on peut tirer de situation pareille, c'est que Erthegara, le chab ken igen ndran parce que temurtna de gosmid nikar تعاودن تيثوين ثين عدن أدس سيد ترويجين the repositionnement ناغ ذمشو l'éclan أرثقرا السوما يوث يوجدوا الجزائريين يتعايشين ذي نقصان ذي كل يسوفر نتمايش تدي جن هذه يوض هذه عايش ام يجدون تمورا وموا تدي زين سوكسي ويناغي يمكن à mon avis j'en suis persuadé que déjà par rapport à رويني عدان ذي ثزورا يتوالير باللي ويتسيلارا السانكيام موندان يبوتفليقه pour plusieurs raisons ثم زوارو ثوك يعنن الصحاينس اي مشو ادي ضرون 2019 ذا مشو اسكو هذا قيم السيستم نبوتفليقه نا اديوغال السيستم قديم يكس بوتفليقه باسكو ترى ذايا وي ذايا اذا مشو دي لي زيليكسيون دي دون دي 2019 يعني توفيق il est aussi puissant et ça un clan puissant باش هذه السكال مشتونا شوالوك ذو الكلون بوتفليقه تيزعان صافي با لونطون كيف دينا محرز بويش les clans des pouvoirs l'armée n'a jamais posé de problème à la présidence de la République le nouveau clan est du Loulen d'homme d'affaires et il Loulen à partir des années 90 et s'est accentué à partir de l'arrivée de Bouteflika et Ifken et Glin Thioubourang et Squardewin alors dit oui les nouveaux riches exploiter l'économie algérienne même si entre parenthèses, il n'y a pas d'économie, mais l'économie de bazar, à Saïr, et Soualir, de Guinée. Un bout de semaine, à Saïr, a menacé le clan qui est au pouvoir parce que Amgaïd Salah, le Hamel, Khadmen, Youth, Youn Tabrot. Même si il y a l'envoyé, il y a la scène, il faut se faire un dar, un mouchanen. ذات مثلا ارتقرا تمكران بيرسن مي تسوتونين يون و لو سيستيم بوتفليقه faut pas c'est le plus important dans la situation à voir que réellement يتمشاونا مبايلين قريب
le président Edith Dun. Il y a un équilibre que Ounath Gaïd Salah il est en train de jouer, c'est qu'il joue entre... parce qu'en fait, même si les clans, il y a globalement 3 clans, ils glissent des systèmes, mais dans les clans, chaque clan, il y a des clans الانتيريور ثروي داخل على كل حال تربي قيم كانوا كذي اقبثنا مع السلاله جيت مثلا قلنا الاستديو ادو غرا مازما دينا دابور سكتون بورج درا اول كي ساعه زي ليسس كذا ستونياليتي تموت نايمي زعنطاس خاطر داود مثلا يعني تالمول هذا فوي الحو دي السريه ونزراره ما كيلحق اكزاكتومون يا با دو كومونيكاسيون دونك كل يوم يزمر سبيكولام كيسيوا دونك لا بورج كيما مازما دينيغ يعني نيم دبرنا قال لا لما يتموتنا ابري لا كوكايين وكذا قلنا قارفنا طاس ساد بوتفليقه هضرات ريبوزيسيونمون دي كلون أرودا كذا فوت مورتنا نا سيتون ليكيداسيون نا سير نعود من سن وكذا ساكريفين كرا اللي بيوغ مشطاح. Bah, tout à fait. En tout cas, il y a pas suffisamment d'informations pour mettre en place une analyse, disons, valable. Mais d'une manière générale, certainement, il y a une guerre clanique qui date depuis quelques années. Il y avait à un certain moment un certain équilibre. Bon, l'équilibre, il est assuré des fois par des capitales occidentales, Paris, Washington, Moscou, il faut avoir quand même le courage de le dire. Il y a aussi des forces internes qui assurent des fois l'équilibre entre les clans. Mais ce qui est très dangereux, je le redis, c'est que l'affaire cocaïne, elle dépasse l'entendement humain, elle dépasse l'entendement politique du moment où l'affaire cocaïne, elle touche non seulement le pouvoir, mais elle touche l'État, elle touche entre guillemets l'Algérie, parce qu'il y aura les lectures journalistiques et politiques qui à l'extérieur du pays par rapport à l'affaire du cocaïne. Je suis vraiment désolé. Il y a un journaliste, il y a quelques jours, il a appelé l'Algérie de voyocratie. C'est pour dire effectivement que l'affaire du cocaïne, je te l'ai expliqué auparavant. Je t'ai donné mon point de vue à Salim. Mais lorsqu'on veut tuer son chien, on dit il a la rage. Lorsqu'on veut détruire un clan, c'est possible. Ça fait partie justement d'une lecture politique. Il y a une affaire fomentée d'un clan contre un autre clan. Et cette purge, bien sûr, elle s'inscrit, à mon avis, avec modestie, elle s'inscrit dans cette liquidation, d'une manière générale, dans cette logique de guerre clanique. C'est qu'il y a le Canan Zartoura, des gens qui sont impliqués. Certainement, le Canan Walid, d'une manière globale, le clan qui est touché pour cette affaire, c'est bien le clan présidentiel, parce que ça touche l'image de l'Algérie, l'image de la présidence, l'image du chef de etc. Et l'affaire Yassaline, elle est une chose de très, très sensée. C'est que depuis 2008, depuis la fameuse réforme qui a touché c'est-à-dire la Constitution, par rapport à la limitation de mandat, il y avait une certaine solidarité clanique à l'intérieur du pouvoir, jusqu'à l'affaire cocaïne, qui fait toute la gestion 2008, avant l'affaire cocaïne, il y avait cette solidarité entre les clans, mais toute la gestion politique, elle a été à base de la silenciocratie. Et le pouvoir, il a adopté le silence comme pouvoir de gestion politique et économique et sociale. D'ailleurs, personne ne parle ni en termes de communication institutionnelle, ni en termes de communication politique, soit la maladie du président, les affaires du la gestion globale. Mais dans une logique, ils ont dépassé la silenciocratie, la gestion politique et du pouvoir par le silence, par l'aucratie, c'est-à-dire le pouvoir par les accusations. Parce que le Canan Walissoura, même sur le plan politique, les accusations يولد عباس ولد عباس يحيى مقري l'armée مقري أنوالي بالثورة ils ont adopté une nouvelle stratégie opérationnelle, à savoir les accusations comme un modèle de gestion politique, à défaut de quoi? À défaut bien sûr de trouver des véritables stratégies en matière de gestion économique et politique, parce que nous allons sur le plan économique on est foutu. L'économie nationale n'est diversifiée, elle dépend de la rente. L'argent de la planche à billets n'ont pas été utilisés dans de véritables investissements. Sur le plan social, on voit toutes les contestations ces derniers mois, les dernières semaines. Sur le plan politique, nous voyons dans l'opacité.
encore plus dans une logique de discours politique, je peux te dire, médiocre. Lorsqu'on entend qu'un démocrate, il appelle l'intervention de l'armée, on se pose la question. Lorsqu'on voit après un islamiste qui appelle à l'armée à intervenir et qui essaye de soi-disant, de se rapprocher de tous les partis politiques, y compris de ceux qui étaient considérés comme des conciliateurs. Donc ça pose réellement un problème. Donc voilà la réalité. Mais à mon avis, en une phrase très simple, tout ce qui se passe dans notre pays derniers mois, ça rentre beaucoup plus dans une logique de guerre clanique, parce que les élections présidentielles arrivent. Parce que en 2008, à Salim, il y avait ceux qui étaient contre la modification de la Constitution. Il y a aussi les gens qui sont contre le 5e mandat, qui sont contre le clan présidentiel, qui sont contre peut-être une feuille de route adoptée par un clan qui veut l'imposer à d'autres clans. الملكة سي محس قم كانوا كذين عناية كيف مثلا هذا دقيقة مسألة تيس ثلاثة مسألة النهضة في السمناقي لكل حال السمناقي ذا مسألة يجي مشون لاعب ولد عباس شحال تيكلت إقارة تمورتنا لو تمورني أظن كي قارن كوني خارنا نرويج خارن أمريكان مقرد ما كانت مسألة نستاهل البونت لا نرويج وزارة شي مي أنا نكون خيرس على كل حال يفكاد كرات مورا إلى فيهم تيت كومباريزون ما ناقين نلعبوا كذا نلعب ناس نكون نكومباري كرا تمورا أظن بالك يسال الحق نكومباري فرنسا إمي فرنسا اسمها ناقي أم قران فرنسا سلوان فرنسا تاشي كرا غفلان وكذا يونان أمداني خدميت ليليزي وفن على كل حال يخدم كيكرا المشاكل مازال دينا غيشمل الحبس المهم اتا كان ماكرون يغلم سورتو كان لوبوزيسيون ثاني مام يغمسن وقيت يجان يفقد حسماناكي يحضر السلسله ماكرون بعد نروح نتي كومباريزون قديم تبانت مورتنا. Et s'ils cherchent un responsable, dites-leur chaque jour, vous l'avez devant vous. Le seul responsable de cette affaire, c'est moi. Et moi seul. Et les valeurs qui nous ont fait, ce qui nous a conduits là, ça n'est pas la République des fusibles, ça n'est pas la République de la haine, celle où on fait trinquer un fonctionnaire ici, un collaborateur là. On ne peut pas être chef par beau temps et vouloir s'y soustraire. أنا سي با بليزير لو كان ديش فايون دبارت موتنا كيني لوطوريتي كي سا بروبليم اخويا كاين سو ريسبونسابل اخويا حسفتي ماشي كان سيتي بيان لو كان لافيون الميليتير تاع غاليه ديسيوني كاين يا خويا اون في نونكيت اون سكوني لي ريسبونسابل حسفتنا سي با اني سي ان ريف نا ستون اسك زمر انا وضع ميغا داكين tel que c'est avec ce système on n'arrivera jamais à ça à partir du moment où les gens ne sont pas élus ne sont pas redevables vis-à-vis du peuple. Ils ne peuvent pas te dire je suis responsable. Lui aussi, attention, il dit je suis responsable parce qu'il espère être réélu. C'est du jeu aussi politique. Mais en effet, au moins, il te dit moi je suis responsable vis-à-vis de sa population qu'il a élue. Mais il connaît qui a élu ces gens-là. Ils sont là, donc ils ne sont pas responsables. أغلب 62 شحال 250 ألف مواطن مازال ينادي كراكيني كنا خويا سو ريسبونسابل دونك اوني با ريسبونسابل لي تراجيدي كاع تمورتنا وقال لي 90 نهضر على 250 ألف مواطن ونهضر على لي دوسي كيد كوربسيون نهضر على لي دوسي كيد لي كيدنابينغ يعني اش مين نكوني اسكو خاطر لا سوسيتي سيفيل اللي تروفيبل خاطر قارنت سودي فرنسا الدوسيغي وعلى خاطر يغمس نكشم ديمانسيون لوبوزيسيون شي ديمانيس اسكو نكوني خاطر هذا بوي فيمانيس دونك يا اوكان ريسبونسابل باسكو بيرسون لي جوج العقليه لي زالجيريون اكسبت الكاياكي ونخدم قيح اش هذا دونك فلي تموتنا 62 على كل. Au fait, le plus grand danger qu'on a finalement, c'est au niveau de l'éducation. L'éducation a formé des exécutants. Ils ont formé... Donc la faute Bogdoud. Ce n'est pas la faute Bogdoud, c'est la faute du système qui a formé des gens qui disent oui à tout. En fait, on leur a appris à dire oui. Dans le système éducatif, d'abord, on ne forme pas des gens qui analysent, qui apprennent à réfléchir d'eux-mêmes. On leur apprend donc d'abord à mémoriser un certain nombre de choses. Comme le Coran, donc au fait, tu apprends le Coran, tu le comprends ou tu ne le comprends pas, tu dois obéir à Dieu. Ben, c'est ce qui se passe chez nous. On forme des exécutants, donc des gens qui obéissent
aveuglément. C'est ça qui fait que la société civile n'a pas l'une des causes. L'une des causes, c'est ça. Est-ce que le Qouanan khossan Non, le Qouanan, nous avons tous les... Nous avons, la panoplie de juridique en Algérie est complet. Hein. Mais sauf qu'il y a pas... En fait, on ne met pas en exécution. On ne met pas en exécution parce que comme en haut, ils sont corrompus, ben en bas, ils font la même chose. Il n'y a personne qui vient te demander des comptes. En haut, il n'y a personne qui leur demande du compte. Donc partout, finalement, les gens ils se sont retrouvés, puisque comme il n'y a pas d'État, tout le monde vole, tout le monde essaie de tirer profit du peu de pouvoir qu'il a. Dans l'éducation, il y a des gens qui vendent des notes, qui vendent des diplômes, mais c'est grave. C'est-à-dire quand tu arrives au système éducatif, tu le bousilles, parce qu'ils ont bousillé le système éducatif algérien. Moi, j'ai mes trucs, mes analyses, mais je pense que ce n'est pas le moment d'en parler. Et au lieu de privilégier le savoir, ils ont tué le savoir. Ils ont le savoir en Algérie, donc ils l'ont un peu mis de côté. Et quand on n'a pas le savoir, généralement, quand on cherche à avoir du savoir, on a un esprit critique. Donc, on réfléchit à tout. Et là, pour le moment, notre jeunesse, une grande partie de notre jeunesse n'a pas cet esprit critique, ni les partis politiques d'opposition ne forment, parce qu'en fait, finalement, comment on forme la jeunesse? C'est dans les luttes. Et les luttes, il n'y a plus de lutte. Très bien. وكذا هو السؤال سي توفيق فرنسا على كل حال فتيت كومباريزون خاطر فار كانكش موجود اللعب وقولوا تاع بس نصات بعد تيموراكي بعد فلان عطاس بصح شمي يعني مارغريت تو لي دوسي مارغريت الفساد استعرف انه هنا كوم كوا الفساد مي il n'y a pas de bilan comme ce qu'on on ne sait pas ce que خدم شميز زعان c'est 62 il y a les responsabilités des responsables يعني le phénomène comment on peut l'expliquer Premièrement, cette grande différence démontre une chose, c'est que même dans les grandes démocraties, il pouvait y avoir des situations et pas de crise qui peuvent mettre en difficulté les responsables. Et que derrière, il y a tout un système qui va s'enclencher et qui va prendre la main sur la situation et la clarifier pour le peuple. Des Français, après, responsable ou pas responsable, il y a la justice qui sera saisie de l'affaire. Pour nous, Inès روح يسجد التفسوث إنه رجال زادي بالخريف. C'est-à-dire, من هذه نغلظي الخريف des situations là actuellement, les responsables là, ils ne sont pas redevables envers le peuple. Parce que, وفين ديما السن الحكم قزول يتفن دي 62 على الساعة الأعمار يون دي سن ils se sentent légitimes ذيك مضيق ذيك الطف ذيك قرروا نتمورثنا أرون جارو fonctionnaires ذي ثغيوانين نغ ذي les administrations publiques. Je ne vais pas mettre tout le monde dans le même sac. L'ennui mérités, nous donnons à Ayagir, à donner le nom à le système éducatif. Et Inran Wagir, parce qu'il est venu après. Mais le problème principal, c'est comme s'il y a une main invisible. À chaque fois qu'il y a des mécanismes qui veulent démontrer ou montrer que ces responsables doivent prendre leur responsabilité devant des situations catastrophiques telles que celle de l'autoroute Est-Ouest ou la dilapidation des biens publics, tout le monde, aux yeux de tout le monde, de tout le monde, et que 1000 milliards de dollars qui ont été gaspillés de 2000 RSA et le peuple algérien il chime des soubatina amiqa. أمزونكن نتص يكاث طفل رخوالنا باسكو أمزونكنو ونتسكر وثعنا لا تمثال هذا شو يشمنا كي في بارتي لو سيستيم éducatif il fait partie quel سكره ناس يوجدوا الجزائريين avec le temps ثمورثيس
يوغال يتخمم يجوز تمورا تخمم لنا ذفنون تيمورا نسن يجوز الناس تخمم لنا اذر ولا نسجن تامورت يويد سيتشان انجارس تينض إنيس جحان نانسي جحان اسماء داود داو السوغر تدرتيك إنيس هذه حرب ربي فخامي اسماء داود سخامي وهذه حرب ربي فقرو أجدود الجزائرية ضد سقروس الساقي خاطر شو ضد سقروس ضد ذي الصحاس ذي لانسيكوريتي فيزي ذي ولاش الخدمة يحسب إيمانيس ذا فراني ذي ثمورتيس ذا الساقي ما أجدود الجزائرية ويخدم راه كان هذه بوسي وقاعد يحكي من هكايا اسنيني فكتد اميك ادرات تمثالينيه هذا البروبلème principal aussi المعضله تمقرات il y a pas de séparation du pouvoir il y a rien qui est transparent des مرتنا à la justice وديرنا ايمانيس غير ثورا دي تمثالينيه ونسلا راه امسلاي دي بروكيرور دو لا ريبوبليك كاينين je vais saisir de la situation انظار شغار استخرن امذناكي ما صح طرفنا ننو مثلا دونا في ون شغل ترباث قوقجاني تبان وشن ارتقرا غادي يفا ومذناكي اثي درن اثي تصفضن مثلا ندرنا شكيب خليل السفاغ ذي صدوقت ذي زوريات الساقي يشمع ذي ثبورت ايت دويره في الزاويات اهات ازكار تداولنا كون يعني نهضر شكيب خلينا نهضر ماما الوالي يعني تفضل يروي لا ولا نسند انا ولا نظن يعني ولاش محاسبه ولاش الفونكسيونير دو لو بلو با زيشيل سوبالتيرن ما يراد كان يرتو الشار غير الساقي دي جورنال يون دي البي ا بي سي دي ميلان دي عين ميلان يهود ثيم قفارث يفكت ادفنون ذيكس نتزرد دا الساقي ثمورتنا يتصوت لا كوربسيون بصوليمون قم كان كذي اسي محرز بويش ثمسة كي بالك تعطى فلاس وكذي خاطر زرا ثمورني هذا بصح معليش هادو غالا لي ريسبونسابيلتي دي ريسبونسابل يا اوكان ريسبونسابل شحال ديكلاراسيون شحال تمثالين هادو غالا ثمسة لي 90 250 ميل مور شحال لي ديسباري ونزرارا انو ريسبونسابل نتولي لي دوسيي كي نوار شحال يساعدنا كا ميم تبون يعني لا قد تبون ساعه ابري قريب 90 يوم ونزرارا شي ميل زان اوفيسيالمون يعني تمثالنا يقول لي تكشم دي تصرف قايل الجزائريين اون لاكسبت باسكو نكونوش اللي عاران يا نوتر ديفو تمورتنا. La question elle est plus profonde que ça. C'est pas une question de mentalité, d'acceptation des Algériens. La question, à mon avis, elle se résume en deux lorsqu'on fait la comparaison. D'ailleurs, c'est très difficile de faire la comparaison avec les républiques occidentales, les républiques avancées. Mais supposons, on est dans deux logiques différentes à Saline. La France, elle est dans une logique républicaine. Il y a les institutions de la République. Il y a une bonne guerre, bien sûr, politique. Mais le garant, c'est les institutions, c'est la République. Mais l'Algérie, elle est dans une logique qui n'est pas la logique républicaine. Elle est dans la logique du pouvoir. J'ai expliqué la dernière fois, lorsqu'on essaye d'analyser l'histoire politique moderne algérienne, au jour d'aujourd'hui, on est dans une logique de pouvoir-État. Et lorsque dans une logique pouvoir-État, certainement, il n'y a pas des comptes à rendre au peuple. Le pouvoir, il détient pas la légitimité qui émane de la population. Donc, après, bien évidemment, la logique pouvoir-État, il faut reproduire les mêmes conditions historiques qui ont donné naissance au pouvoir. Donc, c'est pour cette raison que le même pouvoir qui est à sa troisième génération depuis 62 à nos jours, il essaie de reproduire les mêmes raisons historiques. Parmi les raisons historiques, c'est l'instrumentalisation des institutions directes. C'est une instrumentalisation directe. Donc, c'est ce qu'il a dit tout à l'heure, Tawfiq, c'est s'il n'y a pas de séparation du pouvoir. Donc, n'importe quelle personne qui a une certaine influence à l'intérieur du pouvoir peut appeler le juge, comme il peut instrumentaliser l'armée, comme il peut instrumentaliser la police, comme il peut instrumentaliser les institutions. Maintenant, revenons au peuple. Le peuple algérien, il vit sous un régime autoritaire. Donc, il y a quand même des initiatives
Il y a des résistances, il y a des poches de résistance, mais la logique globale, pour le moment, c'est la logique dominante du pouvoir État, est plus forte, plus influente que les poches de résistance, les progressistes, les démocrates, la société civile, parce que la société civile aujourd'hui et politique, elle est accablée par quoi? Par toute l'instrumentalisation des institutions, des lois. Pour voir pourquoi la société civile ne bouge pas tout là, parce qu'à la fois elle est accablée par la loi sur les associations, la loi 1206, comme aussi elle est accablée par la répression, l'approche policière, etc. C'est la même chose des partis politiques. Très bien. Donc c'est très facile d'accuser le peuple, mais le peuple, je ne dirais pas qu'il est innocent, je dirais que c'est une victime soumis complice. Très bien. Comme كان شي محرز دعوة ولا كاع بس وكاع يا لو بوبل كاع dans la كافلاس عطاس سيرتين عطاس وكي قرشنا كذا سيرتي عطاس كيف فاران عطيك قارن مام ذاك الاستوديو مام وكيل اللي صدان هذا قوت اللي ساو انك يعني او ذاك ساعه فوس يجال حالات الحوم تاع الكوفري ذاك دوغالات مسالتي خطر عطاس تمسكانين دي مانيفيستاسيون كذا اسمانيه كي عطاس تيوريكم كاستيم بروفكم كلا الجيرين بوداني ماتوريتي بعد نسان في فيديو وحراق بس نقاني حراقا ونولي النيفو نسان نولي مكي فهم اين ضروري متناس نسلات مثلا ولا رسالة من الحراقين إلى المسؤولين الجزائريين. انتم سميتونا حراقين وحنا سميناكم حقارين. على بالي بلي دوك تقولوا انتم اللي راكم حابين. كيفاش حنا اللي حابين؟ شكون يقدر يحمل فراق الوالدين؟ يخلي خاوته حبابه وصحابه اللي معاه كابرين. نتوما اللي حتمتوا علينا الهربة يا واحد السراقين، كليتوا لنا حقنا وقهرتونا وما زلنا ساكتين. 4 عهدات يا عجبة، 4 عهدات كليتوا البلاد وقسمتوها وما زالكم طامعين. بنيتوا لنا الحباس في كل ولاية كاين أكثر من 4000 نساجين، اضربها في 48 تعرف علاش رانا هاربين. اتقوا الله يا واحد الظالمين. ما عطيتوش حتى فرصة للشباب، والصغير فيكم عمره يتجاوز 80. اللي يهدر على حقه تقتلوه ولا تنفيوه ولا تعطوه 10 سنين. قولوا لنا واش راكم حابين، وين راكم رايحين؟ حبيتوا تنوضوها وترجعوا يا ما تتسعين، وانتم ما تهربوا وتطفر غير في المسكين. نسيتوا باللي كاين القصاص، كاين القيامة وكاين يوم الدين. نوكلوا عليكم ربي العالمين. واخر حاجة نقولوها لكم، حنا رانا رايحين وربي يثبتنا على الدين ونرجعوا لخير الوالدين، وسامحونا كي رانا عايشين. سي حميد مش كتصدق ذا لما جي ومش كتورد لي جوني ديفاندي الجلفاء بدو يسقان نوك نسلوا لي سقان ديجاج مش كتورد ذي ورقله فاندي مزيان انا كنكون عيا سي لا فيغور برجل وناد قرمكا بومناد الجابوني ناد بومناد وادنا ديغني باش نسولي حالنا نكون حوايج الخدمه حوايج تريسيتين حوايج امان يعني مش كتورد مزيان كي يونا دي سقسي فينالمون ماشي لا فوت نسن لا فوت يكفرنا قلت سيرتي تندلنا لا با موبيليزي دي جامي هذاك. Moi, je suis tout à fait d'accord. En fait, la jeunesse, elle est perdue en Algérie. Il n'y a plus rien, il y a plus rien qui reste. En fait, ni travail, ni mariage, ni maison. En fait, ils se retrouvent donc dans une situation catastrophique. C'est pour ça qu'il y en a beaucoup qui fuient. Même les vieux, maintenant, ils sont en train de fuir. Même les gens qui travaillent, ils sont en train de fuir. En fait, on est arrivé à une situation très dramatique. Si ça continue comme ça, je suis certain qu'il va y avoir une implosion. Pour le moment, ça implose un peu partout, dans toutes les wilayas, de temps en temps là, de temps en temps là, de temps en temps là. Mais un jour, quand la jeunesse va bouger, parce qu'en fait, il n'y a que qui peut faire bouger les choses, hein, c'est la jeunesse. Parce qu'ils n'ont plus rien à perdre, les jeunes. Les autres, soit il a un travail, il a une maison, etc. Mais les jeunes, ils n'ont rien. Justement, qui va dans la jeunesse que tout le monde accuse, il accuse Khanouchlana de certitude. Non, c'est pas vrai. Ils ne sont pas matures, c'est un niveau. مش كتصدق إلا مزنا مي كذا كاين عن تورد فان داك كان نكون نبغى الخدمه نبغى راد اعطاكم سي الفوتبول اعطاكم سي المغرب وين يعني كمان يون هذه سؤال سيرم يعني مزنا كيفهمان سي الحاله مثل. Bien sûr qu'ils ont très bien compris la situation. Le problème c'est qu'on n'a pas de leader pour le moment capable de canaliser ce mécontentement pour pouvoir les amener à quelque chose.
On n'a pas, les partis politiques d'opposition, ils ne font rien du tout. Il n'y a rien. Donc, s'il y avait des mouvements, disons, des jeunes parce qu'en fait, ça doit commencer par l'université, c'est eux qui sont un peu plus matures, ils peuvent arriver à mobiliser l'ensemble, s'ils peuvent mobiliser l'ensemble des jeunes, je vous garantis que le pouvoir, il va se tailler. C'est tout fait. La faute, المزيناكي مثلا نيفو تعود de s'organiser. يا خويا حمتا مرت نورغانيزي فو خمتا دي موفمون دو بوليتيك خمتا كوني نار سي ليليت سي لا سوسيتي سيفيل كي في باس الخدمه الشغل الخدمه ينس ان بو با لوك تجمع لا فورس كي لا جونيس المزيان باش تداوينا في بيان سور دي لامان دي رابي بصح لازم مزيانك فهمان اللي حالات مرت زوار غاك ديس باسكو السيستم نا يفاقي وقت الجزائري يرزاث تواتاس تمثال يعدن فلاس دي كوسميث فران غرسا يرزاث وين يضران دي 90 غير لا ديسيني نوار الساقين مسلاينا مي ذاكينا دي مسلايين يتزين ديال ثمات دي ثمورتنا نزمار هذا نوث بعيد تتزايريت ديسان العربي بن مهيدي تتزايريت ديسان عميروش يتحمد زوياض وسعو قرارة مازاليت تفكير جازن اي خمن وذي يوثن كان ازفدلن ثمورث ماشي ذا يجي خصنا خصا الساقين ان السيوض اد نسدوكل في مسنيوين ديال الثمات اكن فرض باسيفيكمون خاطر وثرت مرا انا عيوذ يلتيكل وقيل الرول اللي كيسي التوفيق لي بارتي بوليتيك هذا وقيل الخدمه نسن يعني مي جالي فينير أكن نسيوض باسيفيكمون عند كي اف لا سيكتا كي تفن تاع مورتنا هذا الجن افريد اي المزيان باسكو النتيد نقالو ديك السن شكات 70 ذا ساون لها ليكسبيريونس نسن ليكسبيريونس نقولسن كوين العاليه والشوك غير ساعات مي معليش شهات ذي ثموار ادناوي شويه تزط البركه مي السيستم اجي الى فيدي اوسي لي بارتي بوليتيك يرزاثن سل لي بارتي بوليتيك فاكتيس يون مقري يشرح اكين بكا يعرض التفضيل ثما يكا ذي البوفوار ارمي 2012 تكرد لي برينتو عرب يعرض ديج جوجل يفدي مانيس يخسر جو dois faire محرز تقولي كنا سي ان بوزيشنمون بوليتيك اون بارتي سي ان بوزيشنمون بوليتيك الساقي يبغى يوغل الحكم دي بروبوزيسيون امثيليه ويساعدنا راه قان السر باسكو تو الموند يزرا باللي ثمورتنا لي ميليتير ايتيت ملي كتفق سمح لي حميد الوقت تبقى يكفي الوقت هادو غالا كانك مثلا ما حسبوش شافت مسال تاكيل المزين لا كونسيونس المزين قيت مورتنا لا ماتوريتي المزين تمورتنا بارابور الخدمه يكفر ساتي سورتو كفر انت ما قلت مورتنا كما ما تصدينا الى الفرق مقرانك يا السين يحرشنك Salim, sans démagogie aucune et sans populisme aucun. Moi, je rends un grand hommage et le peuple algérien d'une manière générale et la jeunesse algérienne en particulier parce que malgré toutes les tentations, la jeunesse a toujours opté pour le chemin pacifique. Parce que vous allez la jeunesse avec tout le potentiel qu'a l'Algérie, avec tout le mépris, le pouvoir, donc, mais cette jeunesse, elle croit encore à un chemin pacifique. Elle est mûre, ça a une certaine maturité politique. Beaucoup plus dans les partis politiques, mais viennent dans les associations, dans les quartiers de cité, dans les formes d'organisation individuelle et collective, etc. Elle est mature, oui, je suis tout à fait d'accord, mais elle est victime à la fois du mépris du pouvoir, parce que le pouvoir, il n'a pas pris en considération cette jeunesse. Il suffit justement de voir tous ceux qui
qui sont à la tête de toutes les institutions. C'est des gens qui ont dépassé 80 ans. Ils sont malheureusement aussi victimes des pratiques des partis politiques de l'opposition, parce que les partis politiques de l'opposition ont une certaine avancée politique par rapport au pouvoir, mais des fois, ils tombent dans les pièges de leadership, effectivement, parce que la jeunesse aussi, ça a des espaces elle peut s'exprimer. مثلا ما حسبوش سمح لنا وليد كم قران سمح لنا خاك زعما خاطر قان دهمر الوقت الا قاد حفصه ثوره Non, juste un mot. Il faut juste savoir que le peuple algérien, depuis la nuit des temps, il a toujours résisté. Aujourd'hui, il prend un peu de temps pour se reposer, mais viendra un moment où il va reprendre son bien. وكذا ولا قالوا يوهل بس كشكاطس وقدي دي لنا كودي ساقيق مثلا فكرتنا حميد شعلان لما غنى في تنمير تمقراط سي حميد يعطيك الصحة مثلا توفيق بالقسن بالقسن سمحتي اذا تنمير ترى وقذا ما غنى ساتيت لا مسناو ذي تي مسات تنمير تاعك مثلا توفيق يعطيك الصحة انا نشكرات الصغار مثلا محرز بوج ما غنى ساتيت لا سلمات سداويت سيف جاي تنمير تمقراطك مثلا محرز لا نكون مثلا اسمك نشكرات سيمي تقيم دوك الناف كما تمزروغ تام شالتي كتي تقرا ولا قالت تعاود وحب صغار من نعطي الملح قروس ان شاء الله دفكر بي الجازنا السنتمورتنا على الخير هذا سبعد ربي يمشوا من وهذا السلسل ان شاء الله لما الاولى الجزائريين وكذا ولا قالت مثلا عندنا بعد ثلاثه ولاد اللي قمتنا حوسين وكذا هذيك قالت لي اول دوان ونراي ضراي نوندكم تمغون في تمثالين بوساقي امك ممكن ناير السفت دينا مثلا دينا قمنا ربي السلام عليكم.